Pasian hehpihna tawh zan in ah zingsang tu bang hun mah in ah kipan in ah sun nilh thu kikupna, thugenna, thusunnate i neih khit ciang nitak kikhopna nei in ah, zanhal nitak a i kipat Sia Pau Khai in ah zanhal nitakin hun hong zang in ah, tua ciangin ah zan sun in ah thusunna tuamtuamte i siapite tung panin ah i makaipipa i kamhonna tawh ahi zongin, tua ciangin ah Bishop pa i thugenna, tua ciangin ah Sia Pau Pute nupa i thugenna cih ahi zongin ah, tua ciangin ah Sia Zam Bawi i thugenna cihte a vekin ah ngai in, tua ciang zan nitakin ah Sia Khai Suan in ah thangahhuai takin ah makai i kisapna thu hong gen a, no bang na ci ding uh hiam thei ken, tu ciangciang i kopna Pasian in ah hong kithuahpih in ah kei bang nakpi takin ah tha ngah in ah lawphuai sa mahmah ing. Thu kigente thangahhuai thei mahmah in ah, hih hangin ah i minam sung le mimal le i biakna pawlpi tek ah zong khanlawhna a thakin om ding, Zomi ta dingin ah kipiakna thak, thupha sanna thak khat hong om ding hi cih pen ka upna le ka lametna hi. Tua i vai pen a cil a pat in ah i gengensa mah bangin ah Pasian nasem hun bitsiate i meeting dingah i gel masak hi in, ahi zongin ah Pasian deihna om ahih manin ah a liveina GZA khawmpi hong suak to in ah Pasian nasem lo makai, leitung thu ahi zongin ah thu khat peuhpeuh a makai, ulian, minam it, gam it teng zong hih bangin ah kikaikhawm thei in ah, i hun gelzia khat pen nidang a te dan in ah pai pha lo ka cih nopna ah, thudang khempeuh a hoih hangin ah tawmcik la cih bang om se lo hi ve maw, kikhopna khawng ah nitak kikhopte bang in ah nidang a i lasak ziahziah te pawl bang kisa lo. Tua ciangin ah special number ci zong a tuamtuam om lo in ah, thuduh ta dingin bel nuam ziau a sa zong ki-om in cin. Ahi zongin ah la khawng mah a ci ta dingin zong tawmcik keusuah a sa zong om kha ni in ah, bangbang hi leh tuni tak te bel la khat om ding pen ti cia. Tua hi in ah Lengtong Pau No, Pasian deihna om in ah Malaysia kum bang ziam khat om khit teh, inn lam mah om ding Pasian deih zaw, a mite lak mah Pasian min phat ding, Pasian la phuak ding in ah deih zaw ahih manin ah hong tung kik in ah zanin zong mu hang in ah, tua in ah Pasian deihna om leh tuni tak ciangin ah i makaipipa Pu En No a phuahna la hong sa ding cih bang khat hi in ah, la khat om ding bel ti cia ta. Tua ciang ah kei hun zang ding ka hih manin ah nidang a i saksak khat zong hong sakpih nuam ing in ah, la siamte i om leh bang a le pah phot a, la sak ding, la sa nuam in a sak ding thei lo cih te pawl mai leng kilawm ve. Zogam lei aw, bang a le lunglau lo aw, Zogam lei aw, sawt nawn lo ding maw. Tua pa, tua la pen a thu a la ngaihsa in ah i kikhop 2011 kum a masa pen khawmpi i nei a i sak ziahziah den kei hi in ah, tua i sakna le i gam itna khat le mailam ah lametna mi cih khat pen ka kha ah, ka lungsim ah hong guan mahmah bek tham lo in ah, tua la a deih deuh le a sak ciang nuam a sa mahmah ahi Sia Do Kham bang tua la ka sakna le phawk se kai ve. Tua hi in ah tuni tak te bel i sak loh phamawh ding hi mai tua. Ken hun kong kipat ciang hong sakpih ding hi ing in ah ka mangngilh kei leh sawnsawn ah. Tua hi in ah la nih om ding ti cia hi tuni tak maw. Zanin ah thuman thutak, ahih kei leh i Khristian nuntakna thuman nading cih tawh kisai in ah i gen theih bangin ah gen hi hang. Zan a i gen mah bangin ah tuni in ah bang thu gen leng ut i hiam cih leh pumpi ki-ukzawhna, self discipline. Lai Siangtho lui Mang laite ah temperance zong a cihna min ah, nidang in ah Sia Hau Go mah hi in um ing in ah self discipline pen kikhalna cih bang khat in ah zong aman ei kam in ah na na let in ah, tuni in ah hih self discipline, ei pumpi mahmah i ukzawh pah phot nading, ahih kei leh i sungah Kha Siangtho om ahih manin ah ei ki-uk zong hi lo in ah Kha Siangtho i ki-uksak nading ci leng zong, a theology, a Lai Siangtho tawh zong kituak zaw kha in cin, Kha Siangtho ki-uksak a Pasian deihna bang a nuntak khiat nang cih tua tu zingsang in ah i gen theih bangin ah gen leng ci in ah lunggulh hang. Hih pumpi ki-ukna, kikhalna i cih ciangin ah thu nih om hi. A masa pen sephuai lote kidekzawhna maw. Ut mahmah ta leng a sephuai lote sem lo dinga kidek zawhna khat. Tua ciangin a nihna ah ut het kei ta leng a sephuaite sem dinga kisawl zawhna. Ei le ei ki-uk zawhna tua nih, a positive le negative in a gen le hang maw. A sephuai lote sem nuam mahmah ta leng mihing nature, mihing i pianzia khat pen bang hiam cih leh Paul in zong Rom a lian 7 hiam maw a genna ah a sephuai lo teng sem nuam kei ing in a, a sephuai ka sak teng sem nuam kei kei ing. Ka sungah kitawng kei a cih mah bangin a mihing i pianzia khat pen a sephuai pipi sem nuam lo. Ahi zong a sephuai lo teng peuh sem nuam zawsop. Tua ahih man kikhalna pumpi ukzawhna i cihna ah a masa in ah a sephuai het lopi i sep nop hang kidek zo a sep lohna. Tua ciangin ah a nihna ah a sephuai mahmahte i sep nop het lo hang zong sep teitei zawhna. Ki-uk dingin sem teitei zo ding a hoih ahih nak leh cih thu nihna om hi ci-in ah i phawk dingin ah deih ing. Tua ciangin ah hih ki-uk zawhna, ei pumpi uk zawhna cihna ah i ngaihsutna uk zawhna maw. Tua ciangin ah i kampauna uk zawhna. Tua ciangin ah i gamtatna, Kawlte pau leng kusei na lo maw, a vek a i nuntakna buppi, i ngaihsutna pan i paukhiat, i gamtatkhiatna khempeuh a huam hi cih zong i phawk dingin ah deih ing. Tua ciangin ah hih pumpi ukzawhna, ei le ei ki-ukzawhna, ei le ei cih sang pumpi ukzawhna ci-in ah Kha Siangtho in a nguksakna. Hih pen Galatia lian 5 neu 23 ah Kha Siangtho gah i meng khat i ci diam, Kha Siangtho gah khat sunga pa, ama i meng khat hi ci-in ah Lai Siangtho in ah hong gen hi. Tua ahih manin ah Kha Siangtho tawh kidom a, Kha Siangtho gah a gah i hih leh hih pumpi ki-ukzawhna, ei le ei ki-ukzawhna i ci ding ah, kikhal zawhna pen i neih loh a phamawh ci-in ah tua i phawk dingin ah deih ing. Kha mitna kha tawh kidimna a lakna khat zong hi. Tua in ah a nihna bang gen nuam hiam cih leh hih kikhalna, pumpi ukzawhna tawh kisai in ah Lai Siangtho mun pawlkhat hong gen nuam ing. A masa in ah, den a i gensa mah bangin ah hih kikhalna, pumpi ukzawhna pen Kha Siangtho gah hi ci-in ah Galatia a lian 5 a neu 23 ah mu hi hang. Tua ciangin ah Paunak a lian 25 a neu 28 ah, Paunak a lian 25 a neu 28 ah, kikhalna nei lo mi kulhpi cim khua tawh kibang hi ci. Amah le amah ki-uk zo lote khua a cinna kulhpi a cim tawh kibang. Cih ciang a nuntakna pen a cing om lo. Dawimangpa galte in ah hih khua pen la thei ding, amah la thei ding, ama nuntakna pen dawimangpa nuamtakin ah zo thei ding cihna hi, pumpi i ki-uk zawh kei leh. Tua ciangin ah Timote nihna a lian 1 a neu 7 ah, Pasian Kha in kikhalna tha hong guan hi, ki-ukzawhna tha hong guan hi. Tua ahih manin ah ei mi mawkmawk ahi lo a, ci ni maw? Mi mawkmawk ahi lo a, Pasian ta ahi Kha Siangtho tendenna a ngah thu um mite i kikhal zawhna pen ei si le sa thahatna hi lo in ah, Pasian Kha in ah hong kikhal zosak, khat i pumpi hong uk zosak hi ci-in ah i phawk dingin ah deih ing. Tua ciang Paunak a lian 16 a neu 32 ah, Paunak a lian 16 a neu 32 ah, khuapi khat a la zo pa sangin amah le amah a ki-uk zo pa hoihzaw hi, kikhalna nei pa hoihzaw hi. Ka neu lai uh a ZBA sanga ka inn ah ka ute tawh, ka pa pen Pasian thu um mahmah, Pasian thu thupi sa ahih cianga biakna sang mah ci tangtang in ah, tua lai-a ZBA sang pen sia gina mahmah zong om, tua ciangin ah sia a kikai pakpak pawl zong a om lel hi in ah, academic lian tawh en leng zong sang hoih pen kici thei tuan khol lo. Ahi zongin ah aman Pasian a upna tawh ei pawl i sang mah ci tangtang, amau zong a vaihawm pawl ah pai man ZBA sang kahsak. Tua hi in ah tua teng a sia pension khin tham a teek kei khin pawlkhat zong kizang ahi ve. Tua in tuate lakah khat kua hiam cih leh Sia Kham Bawi pa Sia Lian Za Go. Tua in zong hong hilh ngei hi. Inah ko tunga ka u Kham Bawite bang, amau Pidawta a kua hi unang, hi lo, Zampi pana, he, Dong Khup, Dong Khup, U Dong Khup. U Dong Khup te pian hon khat hi vo. A phe mahmah e. Ka u Kham Bawite pawl pen neu lai ua phiat cih taka phia hi na. Tua khan sungah phe kei mawk uh, paupau kei, kiho kei na, tangtang kei uh ahih cianga, a siapa na, no teng zawzen bel ukhak taktak uh ci hi ci, amau Sia Lian Za Go i cihte, Sia Cin Khua Gin i cihte, amau pen Pasian mi mahmah a ahi hithiatna mu hi na. Tai vuavuan sat cih bang om lo e. Na ukhak sam uh ci ei lawmlawm no teng a cih leh, ka u Khamte pawl, tua a sang naupang pheten bang ci hiam cih leh, ko teng leltak hong uk zo loten Kawlgam uk zo kei nite cih san lai mawk uh ve. A siapa uh tua bang dawng dih mawk uh. Tua hi na, Kawlgam bup i uk zawh sang, khua khat i uk zawh sang, ei le ei ki-uk zawhna thupi zaw, zong haksa zaw mah hi. Leitungah haksa pen ei le ei ki-uk zawhna hi. Midang uk zong bel, ukna zang kipia peuh le a ki-uk thei lel hi na. Ahi zongin ah ei le ei ki-ukna pen a haksa penpen hi. Tua ahih manin ah Paunak gelhpa in ah khuapi uk zopa sangin ah kikhalna neipa hoih zaw hi ci. Tua ciangin ah Peter nihna a lian 1 a neu 5 pan 7 sung en lehang, thutheihna panin ah kikhalna, ki-uk zawhna, pumpi uk zawhna panin ah thuak zawh kekaina ah ci-in ah, tua bangin ah a banbanin ah khamit nadingah a kisam mahmah khat pen pumpi uk zawhna hi ci-in ah Peter nihna a lian 1 a neu 5 pan 7 ah na gen hi. Tua ciangin ah nungzuipi Paul in ah Korintu masa a lian 9 a neu 27 ah, Korintu masa a lian 9 a neu 27 ah, Pasian zat theih ka hih nadingin ah ka pumpi tumin ka sek hi, cih ciangin ah a pumpi sek, ki-uk kikhal cihna hi. Pasian nasem, ei Pasian nasemte, a thei lo bel kuamah om sam kei ni in ah, tuang lut pen i angtanpih mahmah nidangin ah GZA zong makai khat mah i koih ahi hi, i vuanzipa Pu Pau Lun hi. Hi mah lo na hiam a te. Hong ding hen o khat vei. Khutbetna tawh muang nei guai, lungdam ei. Pasian hehpihna tawh leitungah Pu Pau Lun pen a kivakna le a sepna a kituak mahmah in Pasian piak ka sak khat hi. Lumuzi wunzi i Khamtungah maw, Chin Pyine ah hi in ah. Amah pen tua wunzi ci bang a kipiak ma kum 20 lai khawng a lumuzi pen kuama sawl kiuhkeuh loh, kumpite in khasum a piak bek lo a, sep cih takah a nasem pa hi in ah. Tua pen Pasian in thei giugiau ahih cianga a mat ngahsak in ah lumuzi wunzi mun a koih lian hi. Kei pumpi lian banga ka mangngilh ngei loh ding leh zong ka phawk tawntung khat pen ka nu in hong nusiat a, kei nu hong delh pah lian. Tua in ah vai khempeuh hong hawmpih pah. En i tuahte tuate pen kinuam mahmah mawk hi, midang a tuahte ei i va kizen zawh khol lo hang maw. Kei va kizen lo pawl ka hih cianga. Ahi hang en i tuah taktakte tua banga hong vanpih a, hong kipei kei khat omte nak nop mahmah le kinuam mahmah hi. Tadensa suahsak ding ci khawng bang khawi zaw man tavuan hong laksak pai in ah, tua bangin ah Pasian in ah kivakna le thukhualna, mi huhnopna lungsim a guatna tungtawn in ah, tua ama nasep lian pen i Khamtung gamah tua lampang hong sem kha ahih manin ah nakpi takin ah zong angtang hang cih tua thukal hel in ah gen nuam ing. Tua ciangin ah Korintu masa a lian 9 a neu 25na ah, kimawlna khat a kidem ding peuhmah in nakpi takin ah a pumpi uh sek. An nene lumlum ihmumu in tua cianga kum khat bang tua banga om hiathiat khit cianga marathon tai 26 tai cih bang om lo ahi ve maw. Pasian nasemte zong maw, i kisek ding thupi mahmah ding hi ci-in ah nakpi takin a hanthawn nuam ing. Denteh bang area teng mate, i kisek ding bang area teng om hiam cih zong gensuk lai ni inah. A limlim a tuni in a masa a i phawk dingah Pasian nasem i zong makai khat i hih leh, Kawlte pau leng sikan a nei, a kisek, i pumpi a uk zo, sephuai lote zong a semsak lo, sephuaite zong ut ta kei leng a semsak zo mi i hih ding. Tua pen thupi mahmah hi. Kimawl dingte i ngah ding pen bel a vul thei letsong hi inah. Ahi zongin ah ei Pasian nasemte khalam tawh kisai nasepna pen a vul thei lo lukhu ngah ding i hih manin ah sephuai kan hi cih tua i phawk ding inah deih ing. Hih pen keng gen dingin zong kilawm ken, kei zong a diakdiak inah si le sa physically inah fit kisa het keng inah zong overweight pian kisa ing in. A taktak inah Pasian nasemte thau kei kai lua cih khawng zong khat veivei a kilawm lohna tan om hi ei guai. Kei zong pa lel kaih cia gen ngam hi bek kai maw. Tua hi inah kei a gawng a kifit kai khat hi leng bel tua bel hong gen het kei ning in. Kei zong pa masa lel kaih cia kong gen ngam ahi ve. Bang hiam cih leh tua inah an nek khawng kidawm khol lo hi cih hong lak gige ahi ve. Tua ciang inah exercise khawng lam se zong tai khawng ahi zong bang hiam khat zong hahbawl khol lo pian hi cih hong lak lai ve maw. Tua hi inah hih tengah kimawl ding ciang lelte leitung na khat a, a tai pak ding, ahih kei leh a lawn pak ding, a diang pak ding khat hisa a hih tenten uh ahih leh ei a thupi mahmah a semten pen kikhalna, kisekna i neih ding pen thupi zaw lai hi ci inah i phawk ding inah deih ing. Job ah Pasian thupha sang midikpa inah Job ah a lian 31 a neu 1 ah bang na ci hiam cih leh, nungak no khat lunggulhna tawh ka et loh nadingin ka mit tawh kiciamna ka bawl hi ci hel zen ahi ve. Kisekna maw, mawhkhak loh nadinga amah le amah ki-ukna. Ka mit tawh kiciamna bawl ing, nungak no khat lunggulhna tawh ka mawk etkhak loh nadingin ah ci ngiat hi. Tua ciangin ah Thessaloni masa a lian 5 a neu 7 ah, midangte bangin ihmu loin kigingin pumpi ukzawhna kikhalna nei ni. Ei Pasian tate, midangte le ihmu ding, om hithiat lel ding, a naksia nop le naksia ding. Ahi zongin ah ei pen tei ding, hak ding, kikhal ding, ki-uk ding, hi sitset ding cihna hi. Pasian tate, Topa hong pai ding i ngak laitakin ah, tu laitak ei pen khat veivei tua tawh kilehbulh pian in, midangte na sem in ah, mite dangte kisekin ki-ukin om laitak a ei pen ihmu mu cih bang khat ah i om khak ding, tua pen a kilehbulh lamah i tat loh ding thupi ding hi. Thessaloni masa mah a lian 5 a neu 8 den a nuai deuh hi pan sin. Sun hun tawh kipawl mite i hih manin ah kikhalna, pumpi ukzawhna nei ni. Tua ciang a diakdiakin Pasian nasem dah pumpi ukzawhna kikhalna nei ding ci-in ah Timote masa a lian 3 a neu 2, sia dingte i, Pasian nasem dingte i qualification Paul in a na gualhsuk deuhdeuhna zong hih self discipline pen na pha hi. Tua ahih manin ah a diakdiakin ah, ei a tua pen ministers conference ding ci-in ah, i phot cil ahih mah bangin a tamzaw zong Pasian nasem mah i kha ni in ah, Pasian nasem hi ta kei leng zong leitungah migina khat i hih nak leh pumpi ukzawhna kikhalna pen a lo thei lo hi cih tua i phawk ding ah deih ing. Titu, Titus a lian 2 a neu 2 ah zong, pasal uhamte in kikhalna nei ding hi. Tua ciangin ah Titus mah a lian 2 a neu 5-na ah, nupi khanglaite in kikhalna a neih nadingun numei, nupi uhamte in hilh ding uh hi ci. Nupi a huham zaw deuhte in ah, nupi khanglai zongin ah, nungak note zongin ah, a pumpi uk zo a, hoih taka, siangtho taka om a, a kikhal nadingun ah, a upa zaw deuhte in ah hilh ding ci-in ah Paul in ah na na gen sawn hi. Tua ciang pasal khangnote zong kikhalna neih ding mah in ah, Titu a lian 2 a neu 6-na na na gen hi. Kuamah peng lo hi hang maw. A khangno lai, a khangham khin, numei pasal, kikhalna, pumpi ukzawhna tawh a nungta dingte pen Pasian tate i zia ding hi. Tua ciangin ah Peter masa a lian 1 a neu 13, a lian 4 a neu 7, a lian 5 a neu 8. Peter masa a lian 1 a neu 13, a lian 4 a neu 7, a lian 5 a neu 8. Tua ciangin ah hih i laibawlna sungah kei thugen ding pen outline a tom lua mahmah in ah na na piasuk ziau ing in ah, Pasian deihna om leh tuate, tua ka gen bang a saupi in ah zong, a script a zong, a full script zong ka neih hi veve napi in ah, tua in ah na pia lo kha ka hih manin ah, nidang teh tua kei hong thusun teng a cing a, tua kong gen bang a full script i deih leh zong tua pen bel hong bawl khe ning cih tua hong theisak nuam ing ei, a deih i om ding leh maw. Tua hi in ah, tua munte bang na ci hiam cih leh, pumpi ukzawhna, pumpi ki-ukzawhna nei un ci in ah Peter in ah a laikhakna na na gen hi. Tua ciangin ah hih pumpi ukzawhna kikhalna tawh kisai in ah paucin minthang khat le nih hong gen nuam pak ing. Robert E. Lee a kici pa in ah, midangte uk zo napi amah le amah a ki-uk zo lote ka muang kei hi, ci ngiat hi. Hih Robert E. Lee pen a thu na tam kan man kei in, ahi zongin ah America te hih amau Revolutionary War gal kisim lai-a, makaipi khat hi leh kilawmsa veng uh lah, cian lian keng e maw. General Lee khat bel om ahi ve maw. Tua pen mah hi nuam ing. Tua in hih pan bang na ci hiam cih leh, midangte uk zo napi amah le amah ki-uk zo lote ka muang kei hi. Mi tampi tak kitua ci hi. Galkap sung khawng a ukna zang kipia lai ciang a, a liante na neute uk zo lo mahmah. Amau liante, amau le amau ki-uk het lo cih pen mi om ahi ve. Tua in i biakna sung nangawn ah zong tua om thei ding. Tua ahih manin ah midangte uk zo napi in ah amah le amah ki-uk zawh kei leh muang keng, hih pan na ci hi. Tua ciangin ah Benjamin Franklin, hih pa zong America gam kiphuh cil ding a George Washington te khawng tawh a na makai khat mah hi in ah, hih pan bang na ci hiam cih leh, naupangte a neu lai un ah amau le amau a ki-uk zo dingin pantah lecin, a mailam uh a piang thei ding lungkhamna tampi panin ah a honkhia na hi hi. Naupangte a neu lai in ah kikhalna nei ding, pumpi uk zo dingin a pantah lecin, mailam ah a tuahkhak theih ding uh lungkhamna buaina tampi tak panin ah a honkhia khol na hi hi. Cihnopna ah hong gol uh ciangin kikhalna nei le uh, siatna buaina a hoih lote su lo ding cihnopna hi. Tua ciangin ah Paulo Coelho Aleph kici pa in ah, nang le nang na ki-uk zawh leh leitung a zo na hi ta hi. Cihnopna, leitung a a uk hak pen ei le ei, den a i gensa mah bangin ei le ei ki-uk ding haksa pen hi cih mah bangin ah, ei le ei ki-uk zawh taktak leh leitung a zo kihi ta lo cihnopna hi. Tua hi in ah, den a i gensa mah bangin ah kikhalna, pumpi ukzawhna i cihna ah a negative lamah i ut hangin ah a hoih lo ahih leh sep loh ding kidek zawhna. Tua ciangin ah a positive lamah ut het kei ta lehang a hoih ahih leh sep teitei ding a kisawl zawhna. Tua nih a i ki-uk zawh ding thupi. En kikhalna, pumpi ukzawhna i cih ciangin ah kidekna lampang bekbek i lungsim ah in tua nangawn ah zu nek loh ding cih pian bek ahi ve, i lungsim a hong suak pen maw. Kikhalna nei i cih ciang zu ne lo za tep lo hi ziau pong dan khat ahi ve. Tua hi lo in ah kikhalna i cih ciangin ah sep loh dingte sep lohna, kidek zawhna banah sep dingte zong ut ta kei leng sep teitei zawhna. Ei le ei kisawn zawhna maw, kisawl zawhna. Tua zong a pai hi ci-in ah i phawk ding in ah deih ing. Tua hi in ah kidek ding thu pawlkhat. A masa in ah ci le sa lunggulhna, physical appetites maw. Den a ka gensa mah bangin ah kikhalna, pumpi ukzawhna i cih ciangin ah i ci ngaihsut ziau in ah zu le sa tanzawhna cih ciangin tua zong bel a man mah hi pah hi. Ahi zongin ah nisim a den a i gensa mah bangin an nek tui dawn nangawn ah i pumpi i uk zawh zek ding kisam ahi ve. Lim i sak mahmah hang i pumpi dinga hoih lo maw. Tuate ka gente bel kisuangpi piang gen ka hi, kei zong zui zo lo ka hi ciangah. Voksa khawng e. Voksa mah lim pen mah hi teitei kei cia i mite a tamzaw pen. Sa laka voksa pen a hoih pha lo pawl hi inah. Tua khawng a lauhuai zah dong peuh a nen a si khang gawp inah a kisih lawh, a kileiphiat lawh tampi tak om ahi ve. Tua hi maninah nuntak nadingah an i nekna nangawnah lim i sak i duh cih bang bek hi mawk lo in ah, i cidam nadinga hoih bang hiam cih tawh i ngaihsut ding zong a thupi hi. Tua ciangin ah duhtang ci-a duh zahzah nek kei mawk ding zong hi lo in ah, pumpi a kisam zah mah nek lel ding zong na hi pian hi. Bang hang hiam cih leh na khat peuhpeuh Kawlte in ah a hoih bek pen zatui hi in ah, a val ciangin ah gu hi, a lauhuai hi a cih mah bangin ah, an nuntak nading an kisam mah. Ahi zong tua an nangawn pen a kisam zah val i nek leh tua a mawkna hi in ah, pumpi nawngkaisak den a ka cih mah bangin ah, kei zong pan ka cih mah bangin ah, i gih ding zang a gik zaw, tua in ah sikhang hong guan, sikhum hong guan. Khatvei Time magazine ah ka simkhak, tuma kum 10 lai, 15 bang pha ta in cin. Bang hangin ah Asia a khangto gam, Sen gam cih piante zunkhum natna tam hiam cih article khat om ahi ve. Tua tengah bang na ci hiam cih leh, Sen gam khawng ahi zong hih Asia gam a hong khangto thakte nidangin ah zawng uh in ah, a limal zong ne lo. Tua ciang na sep uh ciang zong khut le khe mah zangah sem uh in ah, kifit mahmah lel uh in ah, tua ahih manin thau lo uh, a si sungah a thau ci bang, al ci bang, a khum ci bang tam lo. Tua ahih manin cidam uh. Ahi zong hong khanto uh ciangin ah, a nek a dawn zia hong kilaih, a khum al tampi ne uh. Tua ciangin hong mang zaw uh. Tua tengin ah sikhum sikhangte Sen gam khawngah a tamna tua hang hi ci. Tua pen Sen gam kia hi lo, ei kiangah zong tua hi kha ngel ding hi. Tua ahih manin ah hih i pumpi pen maw, tutung banga i gen nop bulpi khat pen bang hiam cih leh, kha gupkhiatna gengen khin hi hang. Thupi hi, a thupi pen mah hi, a tawntung thu hi. Ahi zongin ah gupkhiatna, i pumpi bup, i sisa, pawlkhatte in si le sa nak neu gen lo mahmah kha thei mawk hang a, hih pen a suahsuah suak hen, a ut le si hen, a ut le hing hen. Tua na hi het lo hi. Hih pumpi ci le sa leitunga piang lo a Pasian um cih bang, hih leitung tawn lo a vantung tung suak cih bang kiom thei lo ahi. Leitung mah suak in ah si le sa mah tawh nungta in, tua pana um thei sang thei in, Jesu um in, tua pana tawpna vantung kitung ding. Tua man hih si le sa nuntakna, hih si le sa vai leitung nuntak kal sung pen Pasian in zong a thupi tuat ahi ve. Tua ahih man i pumpi pen i kepsiam ding pen Pasian tavuan khat hong piak hi. Ei cidam loh lel, ei hat loh lel kandah khat hi in ah, Pasian hong piak ei a ahi lo, hih pumpi i kep loh pen Pasian mai-ah zong mawhna hi. Paul uh tektek in bang na ci ahi a, na pumpi peuh diakdiak hi in ah, ei Pasian thu um ta ding in ah, Kha Siangtho tenna innpi hi, biakinnpi hi. Tua ahih manin ah mi khat in hih Kha Siangtho tenna biakinnpi a suksiat leh Pasian Topa susia ding hi, ci susia hi. Tua ahih manin ah hih i pumpi, i si i sa i kep theih banga i kep ding, i zun ding, a dam a hat nangin mihing lam pan i hih theih ciang pen i hih ding. A tawpna ah damna, natna, sihna, nuntakna bel Pasian khut sungah om ahih manin ah Pasian kiang mah zong i ki-ap ding. Thu i nget ciang zong i pumpi cidam nading, thahat nading, ama nasep nadingin ah i cidam nading cihte i hel ding na hi hi. Tua ciangin ah a nihna ah, an nek tui dawn banah numei pasal omkhopna kidek mahmah ding a thupi. A diakdiakin ah zi le pasal hi lopi khawnga thangtatna pen nungak lai tangval lai in ah kidop mahmah ding, tua pen Pasian mai mawhna lian hi. Hih tengah bel nungak tangval zong tampi om lo kei ni in ah, ahi zongin ah khangnote tung bang a genhuai mahmah. Tun Mangkang gamah Pasian thu umte tanu tapa pawlkhat bang pen amau zi pasal ka neih matang siangtho takin ka pumpi ka kem ding hi ci-a kiciamna bang nei un ah, sandahpiah dan bangah khuasung bangah vak uh in, ahih kei leh Washington DC khawng, White House mai khawng bangah va pai uh in cih bang dan in ah pumpi siangtho taka kep nadinga kiciamna cih khawng khangnote in na nei uh ahi ve. Tua ahih man ei gamah zong na khat peuh pen ei kiangah en ei pen kilang lo i cih a ei a hoih peuh i kisak leh, hua tengah a kilangkhia a hoih het lote tatna teng pen ei kiangah zong a om lo mahmah lel ahi ve. Ei kiangah pen na khat peuhpeuh a ki-im zaw deuh hi bekin ah, a kigenkhia lo zaw deuh hi bekin ah. Tua ahih manin ah nungak tangvalte zi le pasal nei lopi khawnga thanghuai a gamtatna pen zi le pasal i neih ciang ahi zong, a nungah ahi zongin ah, tua peuhmah in ah thupha hong tun lo in ah siatna hong tun. Tua ciang zi le pasal i neih khit deuhdeuhte zong kidop kan ding hi. Numei pasal vai pen maw, zi nei pipi, pasal nei pipi, ahi lo lo a gamta cih pen nungak tangval lai-a thangtatna sang nangawn in ah a sia zaw hi. I zi i tate sukha ta hi. Midang tampi tak sukha ta hi. I nasepna sukha ta hi. Hih pen Pasian nasemte lakah zong kigenhuai mahmah mawk hi. Tuma kum 20 lai phial ahi ta tam maw. America Evangelical Fellowship a president pa, Colorado Spring a pastor sem hi na. Hih pa pen a kimuang mahmah. Evangelical, gupna thusang, gupna thugente, America kipawlna pi a ukatha pa hi ve. Ahi zong amah pen Denver khua paito sim khiankhian den in ah, a kithuahpih pen numei hi lo lai mawk, pasal na hi lai zen hi. Homosexual, gay na hi mawk ei ve pa. Tua bang thopthop peuh om hi. Tua ciangin ah Pasian nasem minthang mahmah tampi pen numei tawh minsia na kizang thei nawn het lo cih pen, Pasian nasemte bang pen hih area, hih munah dawimangpa in ah nakpi takin ah zolna hong nei mahmah hi. Tua ahih manin ah Pasian nasemte numei vai khawngah minsiat loh nadingah i pumpi pen Pasian tungah ap a, ei le ei kikhal dan a i kigen zong kikhal takpi ah i pumpi i kep ding, i ki-uk zawh ding pen thupi mahmah ding hi ci-in ah i phawk dingin ah deih ing. Tua ciangin ah zi nei a pasal i neih khit, nupa i hih khit nangawnin hih numei pasal kizopna pen kidek hun a om ding nangawn a hun om hi cih tua zong i phawk dingin ah deih. Lai Siangtho lui khawng et ciangin ah Israel mite in ah na lian khat a sep ding ciangin ah, tuzan ahi zong, tu hun sung ahi zongin ah na zite uh tawh na lumkhawm kei un cih khawng mah hi ve. Tua in Pasian na lianpi khawng sem ding a, zing cianga vai nei, tukal sung vai nei cih khawng, nakpi taka Pasian tawh kiho nuamin, thu ngen nuamin, antan thunget nei nuamin cih khawngte ah i zi ahi hang, i pasal ahi hang, tawlkhat sung maw, Paul uh cih mah bang, tawlkhat sung kidek a, Pasian bek mah lunggulh a, Pasian bek mah phawk a i om theih nadingin ah zi le pasal kikal nangawn ah hih vai pen kidek hun ding om veve hi cih nangawn tua i phawk dingin ah deih. Tua ahih manin ah siangtho taka nuntakna. Tua ciangin ah i kidek ding a thumna bang hiam cih leh, i lungsim thuakna, emotion, kansa chet mah Kawlte pau le, i emotion zong i uk zawh ding thupi hi. Nuam in nuam lua, dah in dah lua cih khawng zong i ki-uk zawh kei leh i nuam laitakin a kilawm lo khatin zong kigamta thei. I dah laitakin zong a kilawm lo khatin a kimawk pau thei. Zi khawng si, pasal khawng si, tate khawng si, nu le pa khawng si, dah lo mahmah in a kilawm lo khat a pau in a kim a pam a, a pawlpi siate hiam, a kei sanggam u le nau khat hiam khat mawhsak kawm khawngah a kap khawng om thei ahi ve maw. Tua ahih manin ah hih i kansa chet, i emotion, i lungsim thuakna zong, i thuakna bangbang hileh a kilahkhiatna ah ki-uk zawhna, kikep zawhna i neih ding pen thupi hi. I thuak bang liana paukhia pah, semkhia pah i om leh a nungah kisik nading thu om thei hi ci-in ah tua i phawk dingin ah deih ing. Paunak a lian 15, a neu 28 ah, mihoihpa in a pau man ngaihsun a, mihoih lopa in ngaihsun se loin kam hoih lo paukhia hi. Tua ahih manin ah i thuak vatna tungtawnin ah ngaihsun lopi a i pau leh tua pen mihoih lo, kisikna om ding paukhiatna hi thei hi. Tua ciang Paunak a lian 29, a neu 20 ah, thungaihsun lo a phengphau pau mipa sangin mihaipa dingin lametna om zaw lai hi ci. Thungaihsun lo a phengphau paupa sangin ah mihai khat adingin ah lametna om zaw ci. Ngaihsun lo a paukhiatna, ngaihsun lo a bang hiam khat cihkhiat ziauna, sepkhiat ziauna pen mihaite sang nangawnin ah ginat loh zawkna hi ci-in ah kimu hi. Lungsim kansa chet, lungsim thuakna, emotion uk zawh ding a thupi mahmahna. A diakdiakin khangnote bang lawm kingai uh ahi ve. Kiteng nuam kei uh. Ahi zong thu khat tawh a kiten nading uh lampi piang lo. Tua hun ciangin a lungsim a uk zo lote in ah a lawmnu peuh that, ahih kei leh amah le amah peuh kithat, ahih kei leh a nih peuh a gui awk cih khawng mah hi ve. Tua pen ki-it luatna lahna cih bang khatah i tuat hanginah ngaihsutna kicin zawh lohna, nuntakna a kul lopi a mawk beina hi ve. A lungsim thuakna khat uh, a emotion khat uh hoihtakah a kep theih loh man uh hi lel ahi ve. Nidang lai-in ah 68 kum khawng ahi tam maw, Romeo and Juliet cih, Shakespeare i zatlan paninah zohsian a kizaih khat hong om ahi ve. Tua lai bangah zong, i muh mah banginah kingai lua uh ahih ciang a nu a pa tawh la kigalte hinah a tawpna ni uh a sikhawm cih bang khat om ahi ve maw, Shakespeare i laigelh sungah. Tua hinah tua pen khangno ta dinginah thuhilhna hoih hi het lo hi. Ki-it kingaihna nangawnah i lungsim i ukzawhna tan khat om kei le hoih lo. Korintu masa lian 14 ah Paul in biakpiakna nangawnah tua i kha i nasepna pen i lungsim pilna i theihna in a uk ding hi ci lai mawk hi. Tua ciang kha nasepna hi ci a lungsim i ukna pha lo a phengtat gawp, phengpau gawp, phengsep gawp cih pen Pasian deihna na hi lo. Na khat peuhpeuh hih lungsim ukzawhna tua pen ki-uksak Kha Siangtho in ah hong let lai ding na hi hi cih tua zong i phawk ding na deih ing. Tua ciangin ah kampau ki-ukzawhna, tua pen James, Jakob in ah, Jakob lian 1 a neu 26 le a lian 3 a neu 1 pan 12 ah cingtakin ah na na gen in ah, kampau i ki-ukzawh ding tua thupi sa mahmah ing. Tuni takte zong ka thugenna hong hel ning in ah, tun ciangin ah kampau ci a kiho bek hi lo in ah, social media pan a kihoho hi hang. Tua ahih manin ah i kampau veve ahi social media pan a i kampaute zong ukzawh ding thupi mahmah ding hi tun ciangin ah. Tua pen nakpi takin ah i phawk dingin ah deih ing. A tomin ci leng kampau tawh kisai in ah slow to speak, quick to listen. Tua pen a kikhial lo penpen hi. Pau ziauziau lo ding, ngaihsun phot ding. Ahi zongin ah zak nadingah za pahpah ding. Thu a kigen leh ngai ding, za nuam ding. Ahi zongin ei pau kik ding ciangin ah kidawm takin ah nawh pau vat, pau khia pah vat lo ding cih pen, mupi khat in ah, guideline pi khat in ah nei lehang kikhial lo ding hi ci-in ah i phawk dingin ah deih ing. Tua ciangin ah pauna tawh kisai in ah a masa penpen in ah zuauphuak lo ding, zan a i gensa mah bang. A nihna ah mi gensia lo ding. Pasian hehpihna le note mai le Pasian mai ah ka cih ngam in ah, mi khempeuh Pasian hong deihsak za ka it ding zong ka it zawh loh hang. Leitung mi, ka zi ka ta, ka u ka nau, ka beh ka phung, ka mipih Zomite a kipanin ah ka kithuahpih ngei a Kawl, a Vai, a Mang, ka kimuhpih ngei a, ka muhdah, ka huat, a mawhna ka maisak zawh loh, ka ki-et nop lohpih, ka kihoh nop lohpih, ka pelh nop cih bang mi ka nuntakna ka neih loh pen ka hamphatna lian pen hi ci-in ah Pasian min ka phat hi. I tua cih ding a deih ing sanggam u le naute, a kua a kua. Pawlkhatte peuh lampi ah kituakin kimu nuam lo cih khawng, kimu in kiho lo cih khawng. Midangte nang hong ci hang, nang tua cih kei in ah, ngeina man in ah na na hopih, na na kithuahpih lecin itna in zo hi, love wins. Itna in zo hi. Zawlthu khawng a gen ciangin neh zawh loh, neh lah cih bang om kei, neh neh leng kingah a cih dan uh a numeite maw. Mi khempeuh neh lah cih luat om lo hi. Ei pen i kimuhdah suakna peuh, i kihuat suakna, a tawpna i kigal neihna pen kineh lo tuak mawk hi ciangin, a pan nuam masa, a neh nuam masa om lo hi ciangin tua panin ah a kigamla lai hi. Tunin kuakua bangbang ci ta leh, ei Pasian nasem hi tengah Zomi makaite in ah, tua bang dan khat i nuntakna om leh, a pawlpi zong, mimal ahi zongin, a bang ahi zongin ah, a minam ahi zongin, sanggam u le naute, en neh ding hi hang, en pan ding hi hang, en hopih masa ding hi hang, en huh masa ding hi hang. Tua hi leh a tawpna ei itna in zo ding a, hong mudah nuamten zong hong mudah zo het lo ding hi. Hong ho nuamten zong hong ho zo het lo ding hi. Tua pen nakpi takin ah i hanciam ding a ding. Tulaitak bang ei mi sungah, ei Zomi sungah, Ei Tedim lam a kicite le Falamte, Khalkhate, Mindatte cih khawng khat lungsim puak pen kinei lai zang ei. Falam, Khalkha, Mindat i cihte Zomi mah hi lo maw? Ei mi mah hi. A muhdah lua mahmah dana lai peuh gelhgelh thei mawk hi ve buai. Leitung mi a i kinaipih pen amaute mah hi lo. Ken khat veivei ngaihsunsun e. Zan deuh bang China dong lama ka pai leh Lahute a khate tawh kithuah inah, a pau ka ngaihngaih cianga ka theih a ki ei kam tawh kibang mal khat zong om kikeuh lo. Thu bang ngen uh a, Topa Jesu min suan kong ngen hi a cihna mun ding ngaingai taleng man thei mahmah lo, thum vei li vei ka ngaih nangawn a man thei lo mawk ka hi. Tun ei mi i cihte, ei mi veve lakah gam khatah i ten loh maninah saklama i unaute, amau kilawhna ahi zonginah nidanga a kilawhna Paihtete i cihte, kamphen kul kilo keuh lo a, a vekpi a minam khat taktak i hihna, i min phuah dong i ngeina khempeuh kibang. Tua bel gen kul vet lo. Tua ciang tua tawh kinaipi inah Kuki Thahdo cih khawng, Gangte cih khawng, kamphen kul lo phialphial a kul le zong ni nih kithuah leng a kithei ta pawl ahi ve. Tua bang ang pai toto. Falam, Khalkha zong tua bang, a diakdiak in Falam bang zong, Falam le Mizo bang zong tua dan mah hi. Kinai mahmah pian lel hi ve. Khalkhate tawmcik hong kilamdang zaw, tua nangawn ei a mah tampi tak mah om. Minte bang zong kibang kiukiu tampi om cih khawng. Tuate Mindat lamte bel tawmcik kigamla suah. Ahi zonginah ei mi mah hi lo zen, gamtat zia, nuntak zia ngeina. A Suu Kyi dong Kawl laka om hinah, ena Kawl suah kei ding i sak leh Kawlten lawh zo peuhmah lo hi. A Suu Kyi te bel lamdang thupi sa peuhmah. A lungsim uh pen manlang zelzel tuan peuhmah lo inah hi diakdiak veve khat a na om lo zen uh hi. Ei mi hi lo zen uh ci ei ciam ahi ve. Tua hinah dena ka gen a Lahu a Kha cih khawng tawh tehna kinak nai lua mahmah i ngeina kibang. Tuate Lahu a Kha khawng pen a pau hi bekin ki-en leng hi Zomi hi Lahu hi cia khen theih dih peuhmah lo a kibang lua lel hi ve. Kawlgama tengteng bang ki-et liana bel kikhen thei khol lo lel hi. Tua cih thadainah Southeast Asia teng zin lehang Thai tung leng Thai teng kisa lel hi. Malaysia tung leng zong Malaysia teng kisa lel. Philippines tung leng zong Philippines, Indonesia kibang lai hi ve. Ahi zonginah Europe lam pai leng bel Mangpau bang amau zan siam phial ta lehang amau i hih loh lam bel i mel i sa pan hong kilang pah ci. Tua hi ta leh kibang lo zen, mihing hi lo zen. I heh theih nang kibang, i nuam theih nang kibang. Pasian hong bawl mihing tektek hi inah khuahun hang bang hiam teng tawh kum tul tampi tak cianga i mel i sa khawng le i pau khawng kilamdang hi bek ahi. Tua ciah Pasian bawl vive le brotherhood i vekpi a mihing i hih leh sanggam i hihna. Tua ahih maninah Pasian bawl tektek mihing pen muhdah dih zen nading in a thu nei lo hi. A tawpna ei a neipa hi bek lo, ei muhdah theih nang a thu om lo. A neipa Pasian a muhdah nop le muhdah le maw. Midang khat ei muhdah theih nang om lo hi. Midang van khat ken deih keng cin a mi in khuahawh dih in hua van hoihsak eng cia va paihsak dih zen leu cin khiatna nei lo ve. A neite na deih kei a paih dih bekin nang paih nang a thu om lo hi maw. Tua bang dana a neipa Pasian a paih kei leh en tua minam khat hua tengah khat va mawk paih ding cih pen khiatna nei lo. Tua ahih man sanggam u le naute, ki-itna tuni inah nakpi takin a bulphuh dih ni. Ka cih takinah va huh va en zo kei inah it ding zah i lak zo kei zonginah muhdah le huat cih bang peuhmah. Tua pen kong zai genna hi inah ei pau kibang sitset Zomite, Zomi ka cih ciang ken bel Zomi definition ka piak teh, saklamten singtangmi a cih Kawlgam, India, Bangladesh hi gam gi zul suka teng khempeuh ka cihna hi. Ahi zong ei Tedim lam Zomite zong ei sung khawnga khat le khat peuh kimuhdah tuakin Facebook khawng peuh ut ut kicin kiko in cihte mahmah mailam a guai. Itna lungsim tawh na i pat kei leh khantoh nading i gen a, kithutuah nading i gen zongin, kilemkik nading i gen zongin, itna nei lo peuhmah tawh bel bangmah piang lo ding hi cih tu zingsangin i phawk ding a ding. Keimah man pan dih ning. No mahmah mimal khat ciat hih teng a om tengin pan leng kilawh lo ding hi. Pawlpi nei tak hi hang. Pasian hehpihna tawh influence a kilawm ciang a nei tek vive kikaikhawm i hih maninah eimah man hih itna pan photphot le hang i Zomi sungah ki-itna hong om ding hi. Zomi tawm lo mahmah a kimudah ding tawh a kicing zo lo. Khatvei nin zong Sia Pau Khai in ang gen khin. Sente pen 1.4 billion ahi ve. Million 4 bang simang ta le uh, billion 1 cian la. Ei pen kikaikhawm khawm, kikaikhawm khawm kei ta leng million 1 cing zo mahmah lo. Deih kai in gol saksak, tam saksak ta leng cing lo teitei. Tua ahih manin ah a kimudah ding tawh kicing lo hi hang. A ki-it dingah a hawmthawh huai mahmah, ta khat i neih ciang i hawmthawh mahmah dan a, a kihawmthawh veuveu dingte i ve i tawm dan pen. Tua ahih manin ah mi khawng gensia cih khawngte i zat loh ding. Tua ciangin ah kampauna, ki-ukzawhna, tuhun ciang Pasian hehpihna tawh beipian tektek in ah ka pite khang khawng in ah a zat mahmah pen uh hamsiat pen kamsiam a na zang mawk uh hi. Ko pite khang ciangciang. Vak in tung leng, koi lai na luang va sialna pen ci ekek mawk uh hi ve. Luang sial cih ciang si cihna hi na. Tua pen amau khang dan hi lel. Amau tua zahpi a, a cik ziat huai lam zong phawk kha khol lo lel e. Kamsiam a zat uh. Ahi zongin ah hoih lo maw, hamsiatna mah hi ve. Tua ahih manin ah tua pen i pi, i pu, i pate ciang khang zong kizat kizang khan ciang. Ahi zongin ah tuhun teh i biakna hang mah zong ahi tam, hamsiat taktak pen kitamzak nawn lo, lungdam huai, Pasian minthang hen. Tua ahih manin ah ei khangthakte in zong hamsiat, i pu i pate Pasian i theih ma i hamsiat zatte i zat loh ding. Tua ciangin ah kam nin, kam nai nawng no sung pan pusuaksak kei un ci-in ah Lai Siangtho in ang gen hi. Tua ahih manin ah mawhna cih bang lian ahi kei zongin ah phattuamna piang ding kampau ahi khol lo. Kam nin maw, mawhna mah tawh zong kizom in kam nin i cih pen kam nai nawng, a kilawm lo kampau. A diakdiak in ei Pasian nasemte bang kidophuai phadiak hi. I kampau, i gamtat, i nuntakna hong ki-encik gige hi na. I kampau khat pen a kilawm lo peuh, a zumhuai pian, a kihuai pian peuh i zat khak leh mi tampite puk nang hi thei hi. A diakdiakin siate bang, mi pawlkhatte na pulpit tung pana a genhuai lo, numei pasal vaizah mawh cih bang pian tawh kisaite peuh hih pulpit pan gen thei mawk ahi ve. Siate in ah tua dan i zat loh ding thupi kha ding hi. Mi bel nui kha mah inteh, ahi hang tua mi nuih pen thupi kei. Pasian mai a kilawm le a kilawm lo, pulpit pana gen ding a kilawm le a kilawm lo khen thei a, i kampauna i uk siam ding, tua pen thupi mahmah ding hi ci-in ah i phawk dingin ah deih ing. Tua ciangin ah i phawk ding khat ah, zan in ah thuman gen ding ka cih ciangin ah Bishop pa den teng kahto lian in ah zuau namtui zong ci a, tua pen a man hi. Ken den in ah amah ko kiho kik in ah, zuau namtui na cih pen zuau bel hoih pak in ah, zuau namtui hi lo. Thuman thutak pen zak theih ding a gen theihna cih ding hi zaw hi. Tua ahih manin ah thu i gente zong pawlkhatte in ah ken zuau phuak thei lo ci pian nung in ah tactful het lo a maw, mite zak theih ding ahi lo, ahi bakbak a tang gen lo liangin tua pen haina nam khat ahi ve. I sanggam Sihzangte in ah mawmaw thutang son ci hiau mawk uh in ah man ahi ve tua pen. Tangtaka thugente pen a hai hi hi lel ahi. Cite zuau phuak ni lo, a man veve zak nop ding a gen theihna mah hi ve. Sia khat, a upa sim khat, a sangnaupang lui tawh kimu in ah, tua a sangnaupang lui pa in ah a siapa kiang, "Sia, na teek lua si cia bang ci na hia?" ci maw. Tua leh siapa nuam pha hiau lo. Teek teng kicih pen kinuam lo lel mah hi ve maw. Kei zong mun khat teek si te li vei thum vei kici kei mawk in ah. Tua leh a siapa zong nuamsa lo lua ciang a tua sangnaupang lui pa kiang bang ci hiam cih leh, "Zawzen aw, teek nong sa phial zong ka mai tua nong cih kei mawk," ci-in lungkim pha lo a cih leh tua sangnaupang pan bang na ci hiam cih leh, "Ken zuau gen thei lo ka ke," ci sawnsawn. Zuau i gen thei kei zongin, ahi i gen zongin, zak theih dingin genin, ahih kei leh gen khol kei lel leng, gen kei ziau lel leng, teek i sak lei sung lungsim a koih ding. Teek lua bang i sak le thu bang ngetsak mai ding, ka siapa na teek lua mawk in Topa tha na guan in cih lel ding hi na. Sia teek lua si cia bang ci lawmlawm na cih mawk pen bel a zapa ding thang a huai khol lo ahi ve. Tua ahih manin ah thuman i gente zong itna tawh gen ding cih mah bangin ah zak theih dinga i gensiam ding pen nakpi takin ah thupi ding hi ci-in ah i gen, i phawk dingin ah deih ing. Tua ciangin ah kidek ding lam tawh kisai i kidek zawh nadingin ah bangci gamtat ding i hiam cih leh, ze-etna tawh a kigamla theithei a i om ding tua thupi hi. I kidek ding nate tawh nai om lolo ding tua thupi hi. Mi pawlkhatte pen hih lamah a hoih, hih lamah mawhna, a kikala kulh kiciang maw, ohtadai tawh kikhat ahi ve. Inah piangthakte i ci diam, thu um mi pawlkhat pen bel a hih lam pekpek hih Pasian huang sung lama gamla theithei a, hih hoih lo lam dawimangpa huang tawh gamla theithei a om ding pen, a dawimangpa huang neh theithei a om pen ut se mawk hi ve. Mawh bel mawh lo ding. Ahi zongin ah neh theih zah a neh ding. Pawlkhatte bang a dai umna tunga kahto in ah tu liuliau in a khe nih pen a mawhna lam dawimangpa huang lama ngasuk hithiat bang kiom se ahi ve. A mawh liang ding leh a neh thei pen ciang ut se mawk e maw. A neh thei pen i ut le bel kikesuk thei hi ei guai. Mei tawh i kimawlmawl le kikang thei hi. Tua ahih man na kidek ding na tawh a kigamla thei penpen la na om zawk ding tua thupi hi. Zan nitak khawngin zong zangin ah Zawtah maw Joseph. A pi-in zolzol maw kei. Paikhiat loh a pen sauveite hoih lo ding. Sauveipi mah zong a zol khin ahi. Ka siate khat un hih Zawtah thu genin, tua ciang a Zawtah zong taikhia in, a taina bel a numei lam hi kei ci se mawk in. A numei lam a tai lo, a leh lam a tai hi ci. Tua hi in ah Lai Siangtho thak sung bang a ci a, siatna, khangno lunggulhna panin ah flee, taikhia un. A gamla thei lam a tai ding ahi ve. Nai om lo lo ding. Tua pen thupi mahmah ding hi. Zu ne i cihte khawng, zu tawh kinai kha uh i mana ne uh hi lel ve. Zu mu ngei lo khatin zu ne cih bang ngei lo. Zu kinekna muna om ngei lo khatin zu ne cih bang lo ahi ve. Zu ne tawh kikhawl, zu saipai, tua zu tawh a kinai ciang a tawpna zu ne in ah, ne mawkmawk lo in ah, zu ne pa suak. Pasian hehpihna tawh ka pianthak ma pekin ah, ka lawm ka gualte ka kheltatna kiukiu bel tampi om veve in ah khangno lai in maw. Ka ginat lohna uh tampi. Ahi zong zu ne tawh kithuah kha lo bilbel ka hih manin ah zu pen kam khat zong a ciam ngei lo ka hi ve. Kei hoih luat man zong hi lo. Kinai lo ka hih ciang ne kha lo ka hi ve. Ka kol khit ciang va ciap zawzen ding lang i nawn khol lo le laih ciang a maw. Ka tan nga kum in ah zatep khat tawh kithuah ka hi ve. Tua le tawl khat tep man mawk hi ngei. Ahi zong ka duh ma a, a hoih loh lam phawkin khawl. Tua ka tep man hiam tuni dong pen tua cigarette khawng kitep a, a kam lam pan ahi lo, tua a dawn lam pan a nam viauviau khat bang holo lo mawk ka hi ve. Ahi zong tu nai deuhdeuhte za pen kinak kham lua in ah, za gimnam i zak loh sauvei luan koikoi ah, za tawm gimnam i zakna le kithuak zo nawn lo. Leitung bup a a ki-awng mian ci leng, a ki-successful mahmah bilbel ka sak bel, zatepna phiat zawhna tua pen thupi sa mahmah. Kawlgam zong tua mah hi, vanleng tungah khan sungah na khempeuh ah kiza thei nawn het lo mawk hi, zatep lote. Za tawh kinai kei leng kitep lo hi lo. Tua ciangin ah hih guih theih kham theih zang i cihte zong a tamna munate man na nak zat deuh pah le lai ve. A kinaite mah in maw. Golden Triangle area i cih nung deuh a ka paina uh, Chaindong lam, Huata Chilei lam khawng, tangval no khempeuh tuate zang hi maw. Biakinn sung bangah zong om lo pah le luai uh, tangval a kici, khangno a kici. Numei pawlkhat om, nupi papi. Tua ciangin ah i kamsiatna hiam, i kamphatna hiam, hih Tamu Kali Kabaw Valley ei Kawlpi ciang khawng zong, Kawlgam ah a tam mawh lo, lampi hong totna mun khat ahi. Tua ahih manin ah zong, ei kiangah zong kithei deuh, kizang deuh hong suak pah. Ka cihnopna in bang hiam cih leh, kinai ahih cianga Kawlte pau in kipatua, va kisukha, va kilawngkha, a tawpna a hoih lo kizang. Tua na hi hi. Tua ahih manin ah a hoih lo, kidek ding na hi ei cih i theih leh tua tawh kigamla theithei. Tua thupi hi. Khangnote khantoh nading bang pen Zangkong khawng zong, khuapi sung khawng, hih khawng mah zong, yatkuat tan i cih, naupang zu le za khawng a tep lo, guihtheih khamtheih khawng a zang lo, yatkuat khawng mah hi leh zong amau tuate thei kha lo in hoih tak a hong khang uh hi. Tua lo slum area khawng a mi gina lo hon tang lak khawng ah i khangnote va khangsak leng zong hoih lo pah lel ding uh na hi. Kinaina, kisawhkhakna pen thupi mahmah ahih manin ah, a hoih lo i kidek ding nate tawh kigamlat ding thupi hi. An nek nangawn e, tun. An nek nadinga koite pai kul a, an buka pai kul a. Pasalte an huan sawm i ki an buka lutlut kei leng an nek hun lo ngal in ah, tua hoih de ve. Tua hi leh kisam lo pipi a na kimawk neknek lo ding maw. Yike titta khawng hong hong lo ding. I kinai cianga kisukha, tua panin ah i kidek ding pen kisukha, tua na hi. Numei vai bang, Billy Graham in bang ci hiam cih leh, numei hoih na sak khat, na khatvei a na muh khak ziau bel tua bel kikham thei ken. Ahi zong en kik ken. A nih veina en kik ken. Tua zah khat a hih Billy Graham pen kum 99 a phak a si hi in ah, a nuntak sung tawntung Pasian na a sepna, numei vai a minsiatna khat mahmah zong nei lo. A neih lohna hang pen Pasian nasem dia kipiat cil a, a lawmte nih le thum tawh, ei teng peuhmah numei vai a minsia ngiat lo ding ki-ap ni, kiciam ni, ci-a thu ngen khawm a, a kiciam zong a ki-encik uh, Pasian tungah zong a kiciam a thu a ngen uh ahi. A teek khit mahmah Bill Clinton in ah President kuang ding hong lui ciangin ah, a zi Hillary Clinton in ah, Billy Graham pen America gamah mi thuzawh mahmah khat ahih teh, hih pa i panpihna ngah leng me tampi kingah tuam ding ci-in ah Billy Graham khatvei phone set in ah, kimu leng ut ing ci-a, amau lama panpih nadinga thu genpih dinga appointment lai ve. Tua bang lak ciang Billy Graham bang ci hiam cih leh, Hillary Clinton zong nupi mahmah ta hi tua hun. Billy Graham pen bel kum 80 val ta hi. Tua hi in ah, aman bang na ci lai hiam cih leh, tua kum 80 a phak khit nangawn, ken Pasian na ka sep cil in ah, numei khat kia tawh khan khatah tukhawm omkhawm ding, omkhawm lo ding cih Pasian tungah ka kiciamna hi in ah, tua banga kimu ni na cih leh, kei zong mi tawh nam ningin nang zong nang kiang pai ken. A teek khit dongah tua ama kiciamna zui zen hi. Pasian nasem pawlkhat in nungak hoih simat khan khat amah kia khawng om leh, khat kia tawh kimuh ding ut lo cih thadah, tawmtawm a neh pheiphei cih khawng kiom thei ve maw? Tua ahih manin ah, numei khawng tawh khialh khak loh nading pen tua bangmah a siangtakin kam ding hi ci-a gamla tak ma pelhna in ah, pelh zawh nang pia ding hi ci-in ah i phawk ding in ah deih ing. Tua ciang tu laitakah i kidek mahmah ding khat hong gen nuam ing ei. I handphone zat, i Facebook zat. Facebook ah i na et pen pil nading lai sim hi leng Zomite nak pilkhia mahmah ding in ah kilamen ing. Phone ki-en ngelhngelh in ah, bang tak en uh hiam ci-in et simsak leng Facebook ah man teng bang lo teng khat en en uh ahi. Tua teng khup sim zawzen uh in ah, minute 5 te hong kik in, den a teng mah en thapai kei. A bang thu thak le man thak zong nam man dei a cih kei a mai ve. Kidek mahmah ding pen Facebook ette pawl, i handphone, i cellphone zatna. Piangthak ing, Pasian it ing ci kei hi ve maw? I Lai Siangtho sim zah, ni khat a i Lai Siangtho sim zah hun le i Facebook et hun zah koi a tam zaw tam? Pasian sang na phone it zaw na hi ve, siangtakin a gen leng. Pasian tawh na kikholh sang phone sunga Facebook a lim na et pen nuam a sa zaw na hi ve. I Pasian itna thuk khol lo mawk hi, guai, ngaihsun taktak le. Hih pen nakpi takin i ngaihsut phat ding. Siate nangawn zong tua temptation pen om mahmah veve ding hi ci-in ah ngaihsun ing. Lai Siangtho sangah piahtana pen tuma kum 10 dektak a hong kipankhia hi-in ah. Nidangah sang naupangten Facebook, handphone, amau handphone cih bang kinei zo lo e. Tun mi khempeuh sang naupangte sang kan tuang nei tek dih mawk uh hi. Study hun pia lehang hoih taka i cin kei leh lai sim loin a Facebook uh en. Tua kipanin ah hih Facebook, hih handphone, cellphone kinak zat a kipanin ah sang naupangte i lai pilna pen kiam cih taka kiam zo mawk hi. Zan deuh in ah Doctor Dimpi, Nem Khan Dim, amah pen Japan gama computer science siam khat tawh PhD a la hi-in ah, tua nu in ah thu hong gen in ah, tua genna bang ci hiam cih leh, zu khawng, za khawng, number 4 cih kia khawng a kisuai, a ki-addict thei hi kei. Hih digital tawh kisai, Facebook, Twitter ci zongin ah, a tuamtuamte zong a ki-addict thei, a kisuai thei hi. Suai cih tak mah kisuai thei hi ci ve. Tua pen um mahmah mawk hi ngei. A tamzaw bang a suai khin hi mel kitel lo ei maw. En hua tengah mui ci hua suaite, ci zu suaite, i hah cih mawk hang. Ei zong suai gige khat a nei hi ve. Tua ciang tua hih handphone khawng i suai pen a hoih hi bek le thukhat in, aman a gente hoih tuak het lo. Gentehna tua sunga a nop tuak nono ci zong, limai zong bai zong i et pen in ah, i khuak pen compartment tampi a pha hi-in ah, nopsakna lam cih dan tawh kisai. Tua ciang na ngaihsut, a thupi ngaihsutna lam cih khawng hi-in ah, tua banga bangmah khol lo khat a, a nop cih dan khat et et pen in tua lam khuak khangsak mahmah in ah, ngaihsutna lampang, thuthuk thupi ngaihsutna lampang pen neuneu sak hi ci mawk hi. Tua ciangin ah naupangte bang hih phone khawng a nak et lote pen ADHD maw, attention deficit hyperactivity disorder. Tua natna ngah uh hi. Tua pen bang hiam cih leh, phel lo mahmah in ah na pen concentrate thei nawn lo, attention pia thei nawn lo. Tun naupangte ka, a tua ci simsim tam hi. Sam le hang hong pai in lamkal khat ah a muh khat om le tua pen a lungsim ah lut ziau in ei kiang tung nawn lo mawk hi. Na khat peuhmah sauvei attention pia zo nawn lo. Attention deficit nei ta uh hi ve. Tua tawh khang le uh, na saupi ngaihsut a gelgel dingte a hih thei nawn ngiat lo ding uh hi ve. Tua ahih manin ah, hih pen a lauhuai pha mahmah, i khuak i nuntakna hong sukha tham ahih manin ah, a diakdiak ei Pasian nasemte, makai dingte in ah, hih ciang, handphone zatna ciang pen nakpi taka i ki-uk, i kikhal, i kidek zawh mahmah ding pen thupi kha ding hi. Lup kuan khawngah en en in, lupna gei-ah koih sim zawzen in, tho tung thunget ma a tua man Facebook en masa. Ka thungetna Pasian in hong dawng kei ve aw ci-in phunphun lai maw. Pasian gam le ama dikna zong masa un cih tawh bel kituak pha lo hi tua. Tua ciangin ah, hih social media tamzat lua i cihte a tamzaw pen bang hiam cih leh, ken a man lo piana zong mu lel hi ngei. Tu teng bang buai kei cia, zingsang nai 8 khawng kipan khia, nitak nai 9 nai 10 ciang hi na. I phone zat ding hun om khol lo lel ahi mah. Buai hi cianga. Tua cianga social media khawngah active lua mahmahte man si e ci ka hi ve ken. Ka cih ka ngawhkhial le ngawhkhial kha ning in ahi zongin ah. Man zek luat man zong ahi ve. Tua ahih manin ah sanggam u le naute, i man le zong Pasian thu lung ngaingai le a kimang khat na sem in ah, hih pumpi a ding, lungsim kha ding a kimang khol lote i nak hih khak ding tua pen kidop ding ci-in ah gen nuam ing. Ka hun a bei hia guai? Bei khin ta. Introduction man lian i ngei le tua hi leh. Lungdam ei. Ina, kei pen Siate dan piak siam pha lo hi veng aw guai. Hun zang lam hi zaw inah, tendan ka piakte zong hun zang mah bang pian kei inah. Zong i kum a tamte peuh kiciak niak pian inah, i kigin tawh i kigin loh tawh kigen gawp inah hun mawk bei pahpah inah, hong theisiam unla, ka cih tak inah gen ding a thupi mahmah pawlkhat gen kha het nai lo inah ka hun hong bei man inah, hong theisiam unla, dena ka cih tak inah, i deih ding leh pen a vek a full script ka khet sinsen sam hi inah, laibu a bawlkhiat dingin a ngaihsun ning ci-in hong theisak nuam. Lungdam mahmah ei, Topa'n mimal khat ciat thupha hong pia hen. Amen.